Halo? Halo? Witam was serdecznie, moi drodzy. Ja jestem Niklaus, to w sumie chyba dało się poznać. A to jest One Up Box, kolejny. Jaki mam miesiąc? Kwiecień. No, czyli to jest kwietniowy One Up Box. I bez zbędnego, jak to się mówi, par excellence, prawda, dupcenia. Ała! Przejdźmy do rzeczy. Może sobie nie zrobię krzywdy. Co? Tym razem. Dobra. Ostatnio, kurde, w ogóle nie pamiętam, co ostatnio było. Bo tego dostałem jakoś późno wyjątkowo. Też dlatego nie pamiętam dokładnie, co było w ostatnim, ale dobra, uwaga. Pym, pym, pym. Co tutaj mamy? Już widzę. W ogóle jak on dziwnie pachnie, jakoś tak, nie wiem, dziwnie. Dobra, na początku, co to jest? To jest cycek antystresowy z twarzą. Ja wiem, że to jest jakaś postać. Ja pewnie odczytam sobie potem z tej listy. To jest, działa na zasadzie cycka antystresowego. Także można dusić cyca. Koszulka na koniec, tradycyjnie. Co mamy dalej? Mario, znaczy ten zielony. Czy dobrze gadam, że on się w ogóle Mario nazywa? No, coś w tym guście. W każdym razie on jest z Mario. Czekajcie, tu mam nożyczki. A tu nie trzeba nożyczków. Tu jest. Bo dobra, zaraz zepsuję. To jest... tak on wygląda. Jest bardzo miła faktura, jest miękki, pluszowy, fajny i w ogóle. To jest Luigi przecież. No, ja tak gadam profesjonalnie, jak to zawsze Niklaus. To jest zielony Mario, a przecież to jest z Mario ten, no Luigi, no. Zielony Mario, czyli Luigi. Ja zawsze za bajtla na to gadałem zielony Mario, także no, ale to jest Mario. Żyd. Dobra, bez antysemityzmu. Co mamy dalej? Koszulka potem. Ulala! Ej, co to jest? To jest... Czekajcie, najpierw te mniejsze rzeczy. O! Podstawka pod... Ej. Jak to leci? Tak! Podstawka pod kubek. Bardzo mi się przyda, bo ja zawsze postawię na biurku i potem mi się robi taki flek odbity od kubka, także superancko. Podstawka się przyda. Albo do piwa. To za chwilę. Tutaj mamy pin. Czyli to jest miniaturowy One Up Box. Czekajcie, widać to dobrze? April miniaturę. O! Dobra. To jest... Ja go skądś kojarzę, ale kto to jest dokładnie? Zaraz przeczytam. Ja go hopka skądś kojarzę na 100%. I dobra. I koszulka. Nie, jeszcze to. Cóż to takiego jest? Obstawiajcie. Czy to jest worek na... To jest worek na WF. To jest worek na WF. Chyba. To się dobrze składa. Tak. To jest... Nie, tak. Tak, to jest to. To jest, moi drodzy, to jest worek na WF. W ogóle dobrze się składa, bo ja z WF-u, wiecie, z WF-u nie zdałem ostatnio. Także spoko, że taki worek mi dali. O, czekajcie, chcę wam to pokazać jak najlepiej. O. W ogóle wiecie, że to jest modne? Ja w takim czymś nosiłem kapcie na WF, ale normalnie modni panowie w rurkach to normalnie noszą i w tym noszą, no nie wiem co tam noszą dokładnie, ale widziałem, że noszą, także może ja będę taki modny i za tym nosić. Dobra, najważniejsza część główna, koszuleczka, widzę, że jest czarna, także akurat na lato. Czekajcie, muszę to wyekspediować. O! Jest Mario, jest księżniczka, jest Luigi i jest ten... I minionek to jest, tak? To jest minionek tam chyba. Czy to był... Nie, to nie był minionek, bo ten miał dwa oczy. Ale to jest minionek na torcie. No, także fajne. Będzie się nosiło. Będę w tym spał. Nie no, łaził też będę, bo fajne. Dobra, czy to wszystko? Luigi był, pin był. Najlepszy jest cycek antystresowy. Już czuję, że się odstresowuje. Czujecie też, że się odstresowujecie, jak patrzycie na to? Na pewno. Dobra. I teraz
Wejdziemy. Nie ma jakiejś stówki. Niestety nie. Co otwieram coś, to nie ma pieniędzy w środku. Czyli to był generalnie hasło przewodnie tego One-Up-Boxa, to jest miniatury. I tu mieliśmy tak. Uwaga, czekajcie. Żebym ja też widział. Baby... No, kurde. Mam zawsze z tym problem. Dziecko Luigi. Czekajcie. Koszulka z tymi. No, łap, ostrość, no. Egg Coaster. Czekajcie. No nie poradzę. O. W sensie, to chodziło o to, dlatego tego Luigiego nie poznałem, bo to jest Luigi dziecko. Że to jest dziecko Luigi. To chodzi o to, że oni są wszyscy miniaturowi. Mogła być też księżniczka, albo mógł być Mario też dziecko. No a ten plecak, znaczy ten Antrace, w sumie nie wiem co to jest. No, aha! Na tej podstawce to jest ten dinozaur. Ja się teraz dopiero kapłem, że tu jest dinozaur na tej podstawce. Ja to jestem taki z gatunku, wiecie, ciężko kapujących. No, Squishy Stress Ball, czyli cycek, podstawka, munchkin, ten do naklejania, no. I taki to był, moi drodzy, kwietniowy, miniaturowy One-Up-Box. Jeżeli by ktoś chciał kupić One-Up-Boxa, to dałem wam link oczywiście w opisie pod spodem. Ja już mam tyle tych One-Up-Boxów, że ja już nie wiem, co ja z tymi pudełkami będę robił. Chyba muszę zacząć je palić albo coś, nie wiem, dawajcie jakieś pomysły. Może piramidę z nich wybuduję? No, to by było na tyle. Dzięki, moi drodzy, za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Trzymajcie się i do następnego. Pa!